Mulianya bulan Ramadan ini tuan-tuan, seluruh manusia menginginkan, sampai kita doakan waballighna Ramadan, semua manusia menginginkan bulan Ramadan. Karena apa? Bulan Ramadan ini satu bulan yang sangat mulia. Mulia karena apa? Mulia karena apa? Mulia karena turunnya Al-Quran pada bulan Ramadan. Ini lagi satu. Ini. Selepas saya tahu nih, saya akan bagi tahu tentang Al-Quran. Mulianya bulan Ramadan, bulan yang menghimpunkan seluruh pahala-pahala yang besar. Bahkan kalau digandingkan di antara 12 bulan ini, bulan yang paling terbaik, afdhalus syuhur syahrul Ramadan. Bulan yang paling mulia adalah bulan Ramadan. Kenapa dia mulia? Kenapa dia agung? Sebab Ramadan itu telah diturunkan Al-Quran kepada dia. Tuan-tuan, sebut tentang Al-Quran. Asbab kemuliaan, mukjizat, kehebatan, keagungan yang ada pada Al-Quran itu sendiri, Allah menjadikan Jibril alaihissalam sebagai satu malaikat yang memimpin seluruh malaikat Allah. Karena apa? Karena dia telah memberikan wahyu berupa Al-Quran kepada Nabi Muhammad SAW. Asbab dengan Al-Quran, Allah menjadikan Jibril itu mulia, diangkat pangkatnya menjadi general ketua dibandingkan dengan malaikat yang lain. Nabi Muhammad bin Abdullah sampailah kepada Nabi Adam, dia punya nasab itu pun diangkat dan dimuliakan oleh Allah, dijadikan sebagai nabi yang pertama, nabi yang terakhir, yang akan membuka pintu surga, orang yang pertama. Asbab daripada Al-Quran yang dia bawa dan sampaikan kepada manusia. Ramadan yang akan bakal kita duduk nanti, yang akan bakal kita jumpa nanti, mulia disebabkan Allah sebut dalam Al-Quran, Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi Al-Quran. Asbab Ramadan ini mulia karena turunnya Al-Quran pada bulan Ramadan. Dalam bulan Ramadan pula ada malam Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar itu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan jika beribadah. Asbab daripada Al-Quran yang turun pada malam Lailatul Qadar. Tuan-tuan tengok tidak? Semua ini makhluk-makhluk yang Allah jadikan ini, semuanya Allah muliakan, semuanya Allah agungkan, semuanya Allah pelihara. Allah jadikan mereka orang yang paling mulia. Allah jadikan bulan yang paling hebat. Allah jadikan malam yang paling baik di antara 1000 malam. Asbab daripada Al-Quran untuk meneruskan kehidupan kita. Maka tidak cantik dan tidak indah sekiranya kita tidak pernah membuka Al-Quran. Kehidupan kita akan menjadi sia-sia, akan menjadi malang, akan menjadi paling buruk sekiranya langsung tidak boleh menyebut Al-Quran, tidak boleh membuka Al-Quran, tidak boleh membaca Al-Quran. Sebab itu kata Nabi SAW, Iqra'u Al-Quran. Di hadis Muslim nomor hadis 814, Nabi SAW bersabda, Iqra'u Al-Quran. Bacalah oleh kamu Al-Quran. Menggunakan fi'il amar. Baca, mesti mau baca, wajib kena baca, seolah-olah begitulah. Bacalah oleh kamu Al-Quran. Fa inna ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabih. Karena sesungguhnya orang yang baca Al-Quran ini akan menjadi diberikan syafaat kepada dia pada hari kiamat. Sebab itu tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala, setelah kita meneliti tadi, Jibril Allah angkat, Nabi Allah muliakan, Ramadan Allah muliakan, malam Lailatul Qadar Allah muliakan. Tidak mustahil bagi orang yang berpegang teguh dengan Al-Quran, yang kehidupannya dasarnya Al-Quran, apa-apa dia kembali kepada Al-Quran, mustahil Allah tidak muliakan seperti mana Allah muliakan makhluk yang lain. Maka sebab itu kalau kita lihat cerita tahun 2010-2011, seorang mayat yang ditemukan di dalam kubur di Kelantan. Saya ingat cerita di Kelantan. Ya, digali semula kuburnya, digali, bukan tujuan untuk tengok, bukan, sebab mau dipindahkan ke tempat lain. Apabila digali, dikorek, sampailah keluar mayat itu, mayat yang sudah lama dikubur selama 20 tahun lebih itu, satu daripada tubuhnya tidak ada dimakan oleh tanah.
Satu daripada kain kafannya bersih, suci seperti mana baru dimasukkan dalam kuburan. Tuan-tuan, apabila orang tanya siapakah mayat ini, jenazah ini, maka jumpalah kepada anaknya yang sedang bertugas sebagai guru ketika itu. Ditanyakan kepada dia, apakah amalan beliaumu sewaktu dia masih hidup? Mengapa jenazahnya tidak langsung dimakan oleh tanah, tidak langsung disentuh oleh malaikat mungkar maupun nakir, tidak ada kesan dipukul, tidak ada satu kesan darah yang keluar daripada kainnya, tidak ada satu kesan buruk daripada kain putihnya? Maka guru tadi berkata sebagai anak dia, bapak saya selama dia hidup, dia tidak pernah lekang daripada membaca Al-Quran. Mulutnya tidak pernah hilang daripada membaca Al-Quran. Tidak kira tempat, masa ataupun di mana-mana sahaja, dia akan sentiasa bersama kalamullah, perkataan-perkataan Allah. Tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala, kalau sebelum kiamat pun Allah sudah buktikan kita dimuliakan dalam kubur, apatah lagi yang dalam kehidupan kita sekarang ini. Pastilah Allah akan jadikan kita darjat yang lebih tinggi berbanding manusia yang lain, disebabkan kita ada Al-Quran, kita membaca Al-Quran, kita mendampingi Al-Quran. Sebab itu tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala, kata Al-Imam Syafi'i, man ta'allama al-Qur'ana 'azimat qimatuhu. Barang siapa yang mempelajari Al-Quran, dia belajar cara baca, dia amal bagaimana cara baca yang betul, dia ajarkan pula pada manusia yang lain, maka kata Imam Syafi'i, azimat qimatahu, dia akan mendapat kemuliaan yang ada pada Al-Quran. Mu'jizat yang hebat itu yang ada pada Al-Quran sampai boleh jadi agung, semua pindah kepada manusia yang berpegang dengan Al-Quran.